Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Longbir Engti Kathar aphan jongsi Langbrek ahavar pen toijuilo pulote nelitum konatlo chongdat chotolopo pu rong arat kaningri. Kedamtang Vosik niphai kethom arni KAAC along Finance and Account Officer, FAO, Longbir Engti Kathar aphan Singhason Langbrek ahavar along madu aphan karju avepin pen chiri suri pho rat alongle cheraidet pu inut banghini atum akoi kipi aputhak Langbrek Teron arong, Rongpi Ronghang arong lapen Langmeklu arong arat atum ningduk kachepaklang. Bangso kahuri sai adim ingnam raikom saikhi atum sitame klardak alam kachiniji aphan pura Aru niphai throk arni adim aklong humri damsi lang chari damlo. Pini nangtum non dak kevang ke kopi adim lo ni? Dak non kevang pu ke la ke adim ke Singhason adim pulo he. Singhason. Lasi itum arjulong non alam dosai. Kopne habit haram tong panlap ne, mante revenue land ne, pu lahai nanglang masi chingkai bang he. Lasi itum vang penang theklong ke dak ke revenue land si puri he. Nang. Lasi itum mateng tum ya thangta ave he. Acha, acha. Koson ma pima kaprek itum report pipo angsong bang. Pima kemi lake bang lam report angsong tum. Forest ke kali ke di? Forest area ke kali. Forest area ke dak pen hilu lang ma nanglitum? Forest area ke itum nangparjatlo. Nangparjatlo, thik. Itum aphan ma ke revenue land si puri sulai. Nanglitum ke kona pen vang ne? Itum dak Longnit beat office pensi vang he. Longnit beat office. Itum ke la Central Range Manja under. Bangso ahut alanglitum kaningje pon ke ladak ke forest reserve parlo ponpe revenue land saide athe Kuki arong man pusi klardak pen pachini pon. Halapu rong arat mate arnivang sai kachongdatdun atum aphan menmen ladak Langbrek athoi pen bangso farming aphan thura damnon pu hemrit kaphalangnopi aputhak ningduk chipirinti. Athe bangso farming katiki along pensi kijuinei asita don thomkep phlikep ahemtun atum rengdun-e longlo. Jongsi Longbir Engti Kathar bangso ahavar pen damjuilo pulote nelitum aphan komatlo chongdat chotelo avarsai nangkipipo. Athema alangli Ingti sangho inut kereng alongsi nelitum anta chongdat chotelo avarsai longdunsi rengdunlo. Lasi Karbi hijan angbong lapuson kachethar, kacheputot, kachelangselet-e nangne pusi rong arat atum choningri pon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Ya, hai teman tame. Pini ladak nangkahumri apot lasi neli kiro pi parpiklo to lasi non apor neli nangtum aphan kachethanji bate, nangtum Karbi pen neli aphan kachethanji abang ke lapulo. Ya ladak, nelitum kachinghon asar, Longbir Engti Kathar alangli tame ladak, kheti nangklemlo. Lasi nelitum alangli kevang pen tame rong arat atum tame, ning arong phrulo lapen ke lasonsi alangli tame, nelitum aphan, kopilo mate, ning arong phru, adim abang ke kopilo mate nelitum labangso ahavar, Langbrek athoi ahavar ke kopilo mate tangte, inglong Longnit pen tame kilometer thomkep ra pho an bak do thailo. Lapen labangso angbong tame nelitum, chongdat chotelo thai tame ave. Non, kedamtang, pen tame nelitum, chongdat thai ave methang hem akam cheklempo. La tanglo pulo tangte anpar ke hajira mujira ta chongdat thai avelo. Lasi non alangli vang pen ke nelitum dak hajira chongdat sitame, alangli vang pen itum chongdat longlo lapen ke komane atum si, tangka emergency ason tangka kenangji, osomar aphan monthly fee kedorde, bate osomar aphan admission kedorde, bate komane atum cholongle junongle atum tame, lasonsi sar alangli ladak, bagan nangklem pen ajok, labangso hajira sitame nelitum, choklemdun longlo lasi kesiman atum tame, osomar school chepadun longlo lapen lasonsi, kesiman atum tame, akejoi dolo lasi, sar aphan tame, non abang ke lasonlo sar aphan tame, lam abang ke labangso adim eviction ji lapen klem longle pusi, arnisi tame vanglo. Lasi, non abang ke alangphan jongsi, ladak pen eviction lo putangte, pado longlelo putangte nelitum abang ke labangso ahavar bate ladak, keklem, kedo atum sitame, asap o ketikuk ba bate asap o akesung abang ke dokokji, bate dokokji pu adim abang ke nelitum lasonsi, ladak apirthe along hajira mujira sitame rong arlo hajira ke arnisi along pharo hini vet lapen ke lasonsi pharo hini vet hajira ta, daily dun longle, nane arnisi nini bate nane hopta lapuson an venat la inut amonit si hopta isi hini kepon pota pon abang ta ave hajira ta. Dak sar along abang ke arnivang ta bang phlikep bang phokep le vang setame alangli along abang ke do lapen ko-ansi klem ma, chiklo jonni jonthom ma klemji setame alangli abang ke, alangli along abang ke klemlong. Lasi alangli along, alangli kevang pen jong nelitum setame, chongdatdun longlo lapen chotdun longlo lapen penang an akemang ason tame nelitum chunlo lapen nelitum, keklemdun pen nelitum akemang ason tame chunlo lapen osomar aphan tame nelitum school setame, padundun longlo lapen lasonsi alangli tame, nelitum aphan rong arat atum aphan tame alangli lason si akimi atovar tame nangthanpon. School dak nelitum school ladak Langmeri Kathoi ke longvet apotsi school kedunde osomar aphan anta school padunnon lapen lasonsi lo kacharli asomar kangtonkok atum tame class 8, class 9 atum mate matric ke-fail atum tame nelong kaporheji avarsai do lapen nangpacharliji avarsai do. Lasi nanglitum nangcharlidunji ning hangte putel lahai ta avarsai tame nelitum aphan nangpipon. Lapen inut banghini atum lapuson kacharlidun tame dolo, Rongpi Ronghang pen tame lapuson kacharlidun, computer class tame ke-endun lapuson tame dolo. Lasi alangli kevang pen keson sonni ke nelitum rat aphan tame akimi atovar nelitum aphan nangthanponlo lapen ke non sitame alangli nelitum aphan nangchaklo, ba nanglitum ladak akedo sungpik apotsi kecho ke-un amo tame nangtum barikha tame ahut sitame siksak dak ke apotsi sang tame neli nangtum aphan nangvanpidukpo pusi alangli gudam hem tame kimlo, sang agudam sitame hajira mujira pen tame nangtum longpo pusi alangli tame nelitum aphan nangchaklo, si gudam tame kimlo. Lasi nelitum abang ke alangliphan tame chorupiklo lapuson keneji pu abang ke. Lasi tame non abang ke ako alangphan eviction ji pu alam tame dothukoklo. Lasi alangphan eviction det pulo tangte nelitum ke labangso pirthe, labangso Langmeri Kathoi ahavar along kedo sitame nelitum abang ke kai ateng si ako tongdar thai ave, lasonsi choklem thai ave, lasonpo. Mane kam choklem aphanlo abang ke doji sitame hajira mujira mate tangka emergency mane ason sodet ason tangka chohang damlokji aphan mate emergency osomar aphan monthly fee kepiji lapuson abang nelitum ke menmen pen ke tongsekot pen abang tangka poisa tame kelongji avarsai ta avedetpo. Lasi la-an chot lo. Halo. Lapen ke ako rong pen kevang atum dopik dak sai nangchoklem dak ke pudam te pu aber Langmeri pen kevang ave he. Dak rong thom arat si. Pu cherap bom. Arong men si ke? Langmelu pen dolo. Lapen ke Rongpi Ronghang arong dolo. Lapen Longchekam pen arong dolo. Rong thom. Japar ni si isi alam do. Rong throksi arong chingrum pensi labangso area abang ke dokhol kelo. Lasonsi akoi lang. Lasi ko-an ahok lo laso. Labang ke rong throksi pu alam abang ke ini ke arong do le hedi Langmeri do mati. Aber Langmeri dolo, thak Langmeri dolo. Sitame rong throksi amonit put put chingrumpet pensi kachedon un-e ta ho kekroikre tha pu lake alam kejipin na. Athema non la. Chedon sar pensi laso kheti nangklem lo. Kelang lo sa. Ke non dak Longkiram Teron arong ta ho. Langmelu pen, Rongpi Ronghang pen. Agam bura rong sarong ta di, tar chingkiang lap lo. Permission do pame pensi keklem. Acha, laso kheti jongsi dak pensi trek phot pura nangtum pilo. Avelo nelitum ke. Chongdat thai. Chongdat thai avelo. Choklem thai ke dolo he tame mane din hajira ke chongdat dun thai avelo. Daily ke longle. Longlelo. Teman tum ke johan chot kita mi yearly sap mate. Ningkan isi pen tiak ko laso ale kelong. Ke non ke jo. Emethang kam asai klem tanglo pulote kodak hajira chongdat longpo. Aro thom hajira longpo. Lasonsi nelitum non. Kecho kejun ke free lo di? Free lo. Ante non ladak laso adim along dak pen klemklelo chedampo pulote nangtum ning arong ma ning si oi? Lake pulo lake. Pan silom ta nangchirudun ta do. Aning nang-oidun si besi lo. Aning nang-oidun si ong na ya lo ke non abang ke. Kopulo ne. Mesen sen pi chongdat avarsai do pen nangpaklem longledet pulote nelitum ke din hajira chodun tak. Oh, thoi an ke chongdat dun thekthelo. La la. Oke, sila news along eklang, la dak complain atum ke pila dak arong asor ma mate? Kalang. Koi arong. Hala Kuki aron ahut. Itip charvo dolo mati di. Hala ahut pen suntuk pen ke latum ke vangvipin atum lo. Oh. Pani si dak lahai nangphang pitikang ke ha. Latum ke ningkan thong, ningkan ingkoi ra throk ni throksi ni lelo mati di. Latum ke hadak along ni si dolap latum ke. Dak alongle phelang do thok latum nangchihum, nangchihumri de. Vang masi vangvelo. Jo, lason ya. Bang ko-an bak do laso arni ke bang? Iya. Bang ko-an bak do laso arni? Bang phlikep arni bak phli bo. Non nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopilo chepiji by chance laso jongsi chidak pulote? Kopi lason ke mane methang hiyan kechinghon nangji ma, ya le hedi. Lasi aphan ko alangli tame ningjelo. Nelitum rat hoi pen tame dak klem longlelo. Damjunoi pute nelitum rat pen ta lake ning oilak ko. Chongdat dun avarsai avelo. Din hajira choklem ta avarsai avelo. Nelitum ke lasi. Dak pen ke. Mane adun avelo. Lapu mer ya. Lasi amen chethan ta? Amen Sita Teronpi. Nangli ke komat arong pen dak? Ne, Rongpi Ronghang arong pen. Longki Ronghang. Rongpi Ronghang. Oh, Rongpi Ronghang arong. Arong amen lahei di? Ladak nangli keklem pen ko-an ning arong lo nangli dak? Aphrang. Nelitum he. Ning aronglo sar, kam klem pen ke netum ta hajira dunlo ajatlo. Bojar ajat kedun punoi ta joike lo chongdat dun pen ajat pen. Akam ke kosto ma kosto te? Kosto te. Ante ladak ko-an lo hajira kelong nanglitum arnisi ke? 300. 300. Ko-an apor pen ko-an apor lo kejut ke? Nelitum me adap 8 baji pen klem pomo pini. Baru isi along an chupong ko 1 baji along pen ke. Kecho kejun ke nang mina atum dong kachevan nang ma mate dak pen? Kalilo dak pen. Dak pen. La kecho kejun longdet pensi 300 nangpipo. Mane lapu laben pen 400 ba 400 lo hedi. Atangka ke koson nangpin phit phit ma? Oh, hopta vangsi. Oh, hopta pensi payment ji di? Ante nanglitum aphrang ladak, nanglitum dak kam chongdat deko ke konatsi nanglitum aphrang ke klem lapuson ke? Nelitum he. Lapu hem akam si choklem bom lo nang dak ave si ke. Rong hajira ke ko-an lo nanglitum dak pibom? Dak ke ni 200. 200. 200 te dak 400 bat lo hedi? Kecho kejun dak free. Hala dak abang ke kecho kejun dak mina lo hedi. Anke ladak abang nelitum karjulong tumi tumi dik monit vang-o. Laso adim me pakhali nangji pusi kipu. Lasi labangso alam pakhali nangji pu, pakhali detlo pulote nanglitum konatlo kam choklem nangpo ke? Choklem nangthai avelo sir nelitum. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.